Mwandiyalutsa mayi. Ine ndibwerera bambo. Ine ndibwerera, ndibwere, ndibwerera konkuja. Sindingayankhule chilichonse poti ndakhala ngati fisi ogwera mbuna. Ngati uli ulendo pitani mayi, mukafike bwino. Mwandiyalutsa ndipo anthu adziwa lero kuti ndavumbwa. Ine okhala mwamuna wanu lero kundivula nkundisambwadza chonchi, kundichititsa gombetere pa tawuni ngati pano, kumayankhula ndi manja komwe kunditosa pakamwa ndithu. Anthu onse amvekere zitsaka nomwe kutama mayankhulidwe anu. Mutachita kundimira pachulu nkumajodeka nawo kali ngati tonde, kufukula zonse zakuchipinda zobisika anthu alilamba mbalimu. Ndipo zakuti kunja kuno anthu amamwa mchape kuchipinda ine sindinkadziwa. Musayiwale mayi, mudandiwuza ndinu nomwe. Kusakhutitsidwa kwanu ndi mphamvu zanga zachilengedwe chili kwa nzako nkumati chigwire nyanga kwako ndeta yani. Zandinyansa, nanenso ndiyankhuleko. Zisamakomera amayi kumenya abambo, abambo akabwezera nkumati nkhaza mpaka nakuvikire musapoti. Lero lokha undidziwa kuti ndine chikabudula beulani. Usamangondionera nkodi pagulu ngati pano, sungandiyalutse kuti ndimwamwa ma ARV. Pokhapo walipalamula boma mphwanga. Nkhani imeneyi ndikoka mpaka kumabungwe wo. Wandiphera ufulu wanga komanso kundionongera msika kwa amene amandigomera. Dzipirani mayi, mulibe ulemu akakulangeni kawiri. Nkamadya kuchimirire si umbombo, koma mudziganizire ndi maphikidwe anu. Pajatu usayiwale ndidakutenga kunyudza ono kudula chibuku. Dzina lodyera kumakutcha kuti Beauty ngati ndiwe chiphadziwadzuwa. Anthu nkumandidya miseche kuti ndatenga balagero. Ndani sankakudziwa kuti udali customer care? Lero nkumanamiza anthu kuti ndakutenga pakhomo polozeka mchala, kumalengeza kuti ndakutomera ndi nsalu ya chipani, kundisinjirira kuti ndili chiphazi ngati baka. Nawenso nkhope ngati mwamuna wamva. Udamuona kuti munthu wamayi akukhala ndi dazi. Dzipita ndipo sindingakupembedze anta. Ine ndibwerera, ndibwere, ndibwerera konkuja. Wakazanga, wakazanga wakalekale, nalichowa unisunge ngakhale chidakwa.